lançado Txara bombena ki ta npara-m su kalibran Txara bombena dja pidi Deus ke pa libra-m Ka malkriadu N ka laraxadu Nha xereca ta lansadu Txara bombena ki ta npara-m su kalibran. Salve família! Cleus Mano ku MC Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa ki família inscreve na canal, ativa sininho di notificason e partilha ku tudu bus amigos tudu bes ki nu posta vídeo li na canal e pa bu ser notificado pa youtube di novo vídeo ki sta na canal pa nhos fica par di assunto di tudu novidade ki ten stadu ta rola li dentu canal e tudu novidade ki sta pa ben e keli bu sabe bu canal di sempri bu canal kada dia ki sta ta evolui dja nu sta ta conta ku 2000 visual 2000 seguidor na canal família. Nu abrasa kada vez más, nu sustenta i nu dexa kel likeon pa estrala pa Punga MC fika má motivadu pa nu subi ritenson li na YouTube i pa nu kontinua ta trabadja fazi bons trabadju. Oji nu sen fala di novu múzika di Manu Reis dentu ku Ferro Gaita Dodu Dodu família. Múzika li sta mutu pizadu ku mutu bon kualidadi ki sinti kel ku na nada di fundu. Família, nhos bai li na kanal di Manu Reis na YouTube, nhos subscreve, nhos partilha pa tudu algen fika ta sabe di kel novu múzika ki Manu Reis kaba di lansa. É un artista ki ten txeu kualidadi, txeu kualidadi, txeu kualidadi i mi sabe ma dja obi se múzika, ma dja obi se konpozison. Sima bu sabe kel múzika Txika ki Hélida Almeida kanta é. Konpozison di Manu Reis, un joven ki ten txeu talentu, kada bes más ten stadu ta trabadja pa alavanka si karera na múzika y N ta spera ma bo la di kaza ki ten paxon pa múzika, ki gosta di múzika, ki gosta di un múzika melódika, romántiku, kel gaita, kel violon ta toka la di fundu, N sabe ma bo sta na lugar sertu, bu ta bai la na kanal di Manu Reis, bu ta fika pa par di asuntu di tudu novidadi ki Manu Reis ten stadu ta solta na si kanal y pa tudu trabadju ki el ten stadu ta Trabadja p'e alavanka si karera na múzika. É un joven ki N ten prazer di fala ku el, konvivi un poku ku el e ten un bon kualidadi mésmu aséru. Família, tudu algen, tudu algen nu bai nu suporta Manu Rei la, nu bai nu rabenta, nu rabenta kel klipi ku fa ku Ferro Gaita inda sta poku views. Nu bai, nu bai família, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai. Tudu mundu osi nu bai pa kanal di Manu Reis pa nu ba da kel subscribe, pa nu xa kel like. Pa nu subi ok família. Nu sen fala tanbe di novidadi Tranka Fulha dja anunsia novu data di se videoclipis Mamá ku Papá. Videoclip ta sai dia 19 li. Fika ligadu pamodi kel-li tanbe sta ben ser un hit, un bomba na múzika Cabo Verde. Ah na ok. Nton sima i Big Z kaba di anunsia tanbe ma novu son ki ten stadu ki ta sai en brevi li tanbe di Big Z Patronato y bu sabe ma novidadi kriolu es el sta recheado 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 di música N ta spera mo ta curti xa N odja kel nomi di música di Big Z li é modi y sima nhos sabe Big Z Patronato tanbe sta lansa novu música. Para N odja, pa N odja, pa N odja, pa N odja Modi ki nomi di múzika dja Nha mo, nha morena Novu múzika di Big Z ta sai manhan, dia 12 Manhan, dia 12 na merkadu Manhan, ya, manhan na merkadu, tudu merkadu Nhos fika priparadu y ma ta ser un grandi rilevansia N sema rapaz sensadu ta trabadja fortimenti É kel-la ki N kre pa tudu artista, kada vez más ka nhos para, kada vez más nhos trabadja y nhos sabe nhos engajamentu na YouTube, nhos suji, nhos tenta labanta nhos nomi kada vez más na senas di múzika kriolu, sê ma múzika ka fásil, mas ku txeu trabadju N sabe ma nhos ta txiga la y nhos é tudu un jóven komu Manu Reis ki sa ta luta pa susésu, ki sa ta luta pa se múzika ser konhesidu, pa se múzika dadu valor, é kel-la. Ki objetivu di tudu artista. Ok família tamo junto keli nhos manu punga MC nhos inscreve na canal nhos ativa sininho di tudu notificason pa nhos ser notificado tudu bes ki nposta video li na canal nu ta ben ten novidade diariamente ok sta li keli nhos manu punga MC mas un bes nta spera nhos na próximo video ok obrigado tamo junto.